Slađana Pupović, Florida. Da li se sjetiš? Da li se sjetiš one tišine kojom su pjevale zvijezde o našoj sreći? I mojih 16, zbog kojih mi nisi volim te smio reći. I mog djetinjeg osmjeha, zbog kog su rudile i svitale zore, i našeg prvog poljupca, o kome su šaputali čempresi i šumilo more. Da li se sjetiš punog mjeseca, kad je sijao u mojim zjenama i njegove sjene dok je plesala po mome licu? Da li se sjetiš naših pogleda i muzike koja je strujala u našim venama? Da li se sjetiš da si volio jednu djevojčicu? Da li se sjetiš onih kiša što su lile u noći i mutile naše nebo i gasile sjaj zvijezda kojim mi blistaše oči? Da li se sjetiš srušenih djetinjih snova i svojih riječi "Neću djetinstvo da ti kradem" i uzdaha koji nebo raspara i suza što se u oku lede? Da li se sjetiš ikada ili možda pomisliš da ti trenuci više od djetinjstva vrijede? Da li se sjetiš bar nekada?